Qhov no yog ib qho peb tuaj npav koj no yom, peb coj cov khoom tuaj kho, kho tsuab peb thiaj txiav tau video xa nej saib na. Tsis yog li ntawd no ces nej tsis tau saib video thiab peb cov khoom tsis ua hauj lwm ces peb txiav tsis laib na yom. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws peb tau coj tuaj kho tso. Wb los yog GoPro vam tsis paub li os. Cia wb mus hais vam hais cas rau wb na. Yeej, thaij video ha. Neb sim yuav tau na. Nyob sawv ntxov lawm ces tag kis no peb sawv los ces lawv twb npaj tshais rau peb noj na yom. Muaj txiv txaj muag tiag keej cai dhau. Peb sawv los ces lawv ua coffee rau peb haus thiab lawv tseem npaj cov txiv thiab yuav cov mov nplaum thiab cov nqaij npua ci na yom. Ces muaj txiv hmab txiv ntoo tib ntxiag no ces peb yog peb noj tshais tas peb yuav mus kho peb cov khoom thiab peb yuav saib thij thiab noj mov. Cov no ces cov mov nplaum thiab cov nqaij ci, tab sis cov nqaij ci qab qab zib. Kuv mas kuv tsis tshua xis khoom qab zib tab sis mas kuj noj tau thiab. Tab sis peb mus nrhiav dab tsi noj sab nraud peb pom qab. Xav noj fawm lawm xwb lawm, nqhe fawm. Yog nkawd poj xis. Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj txog hauv Bangkok yom, ces peb tseem ncig mus saib lawv cov hab khoom, peb coj peb cov khoom pem kho na, thiab ib yam tias peb cov npas tij li khoom tuag tas na, ces peb coj mus kho saum npas tij li tshiab thiab peb yuav mus nrhiav yuav ib co drive, cov drive tso yus li qhob mus rau na yom, tso yus cov data rau na. Ces peb yuav coj nej mus ncig Bangkok ntsis thiab, peb mus ncig saib Bangkok ntsis ua si na. Ces vam thiab yeej nkawd tias lawv qab ntawd ces peb tseem coj nej mus ncig na. Peb mus caij cov tsheb fais hauv Bangkok, cov tsheb fais puag saum ib nta ntuj, seb peb puas txawj caij os. Kuv tuaj ib zaug puag thaum ub lawm tab sis mas peb caij ntawm pais tom cov chaw tom na. Ces kuv caij ib zaug puag thaum ub lawm tab sis mas ntev tsis tau caij ces xyov puas txawj caij li thiab seb tus nqi li cas yom, peb mus saib seb puas kim na. Cov no yog Burger King, nej paub Burger King lawm? Yog nej cov tim Meskas nej paub Burger King lawm? Burger King no tim Nplog tsis tau muaj na yom. Burger King no ces qhov chaw es koj noj burger haib tshaj plaws los mas. Lub hab ne Burger King thiab McDonald yog ob qho, yog ob qho lawv nib nyuag burger na, lawv special. Xyov puas qab, nyob tus nyiam xwb. Ok, ntawm no yog Bangkok no lawm, nej saib seb. Cov tsev ces loj siab tiag. Bangkok, ub, thiab peb tseem ncig mus yuav lub GoPro thiab yog. Yuav GoPro thiab yuav peb cov tau kev ua zaub mov na. Ntawd tib si os. Yog qab os. Tsheb Bangkok lawm. Cas zoo li tsom hauv GoPro no zoo li tsis coob li tiag yom. Tab sis mas koj pom kiag tus ceev mas coob xwb. Tsis tau yog. Ces lub qhov chaw caij tsheb no yog qhov station no yog qhov chaw caij tsheb, qhov chaw nce tsheb nyob nram no me ntsis na. Ces peb nplog taw no nrad ces peb mam nce nrad peb mam mus na. Tab sis mas tsis tau caij ntev lawm xyov puas txawj caij lawm. Tab sis xyov mus ib chim nqes tsis ncaj chaw ces dhau puag tod ces xyov. Peb mam pais sim seb zoo li cas yuav lom zem thiab yog. Lawm, tuaj txog nroog loj no zoo yam yus mus thaum yus mus tom hav zoov yus ntshai poob zoo. Tab sis mas qhov peb ua tau ces peb mus hav zoov mas peb ntshai peb los tsis tau rov qab mas peb tws tws tej ntoo kom peb pom ces peb nco tau. Tab sis nyob hauv nroog loj no ces peb yuav tsum nco cov twm thiab peb tsum mark cov hauv xov tooj cia xwb. Qhov no qhov peb yuav tsis poob zoo. Nco cov tsev siab no ib chim vam tsev tsis tau tsev siab ntawd nyob twg. Yeej koj tuaj txog nroog loj thawj zaug koj xav li cas? Qhov kuv mark ces kuv mark lub tsheb, kuv lub tsheb ntses ntawd yom. Ces koj ntsis lub tsheb ntses tias hauv no yom, tab sis koj los tsis pom tsheb ces koj mus tiag mus tiag koj ntses los tau tsheb. Caij lub taxi pem txog tod muab taxi cia ntawd, lub taxi nres no. Ib chim rov qab los nrhiav taxi cas tsis pom taxi ne. Tuaj txog nroog loj no mas yus zoo li yus cia li npab nauj. Ces yus paub thiab tab sis mas yus tshee tshee na. Nej txog nroog loj no mas nej yuav tsum tau ceev faj yus tej khoom nyob hnab ris thiab na. Rau qhov tias thaum koj nkag mus ntawm qhov chaw neeg coob coob mas koj tau ceev faj, tsam ib chim lawv ib yam tias lawv tub sab keej keej na yom. Ces koj tej khoom nyob ib yam piv xam koj xov tooj nyob no koj tsum tau ceev faj, koj tsis ceev faj ces lawv cev tes muab koj tsis hnov no ho lawv keej tshaj ho. Tej hnab koj paus nyiaj lawv yam nkaus lawv muab ces yus tsis hnov yus tsis paub na. Ces peb tau ceev faj cov no thiab os. Cov no, cov no No yog qhov peb caij tsheb fais saum no, ces peb tau nce mus saud na. Peb tseem yuav hla kev mus qhov no tid na, mus qhov no tid ces peb mam nce ntawd saud thiaj yuav pib saud. Xav li ntawd. Hla kev pais na, tsheb tsheb na yeej na. No peb caij ib hnub kuv mob qhov no na, mob qhov no. Mob lub qhov pob taws. Vam no tsis tau nce rau cov ntaiv no, tsis tau nce rau ntaiv li, tsis tau nce ntaiv lwj lwj li no li lawm. Tseem yuav ntog, nws zoo caij yom. Tso dag xwb, nyob tim Nplog muaj kawg tab sis mas tsis tau paub caij. Peb nce kiag saum no no, koj yuav pib qhov twg na? Los nws tsis yog tib neeg muaj los? Koj saib saum no, twb sau tias ticket machine. Select destination station, number of carts. Ces hais tias kom yus xaiv hais tias yus mus pes tsawg, yus mus nce pes tsawg lwm na yom. Rau qhov tias nws mus no ces nws nres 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 ces koj nqes lub twg ces koj tias koj nres pes tsawg lwm kom txog lub koj nqes. Ces thiab number of carts ces pes tsawg leej os. Daim no yog, daim no daim thiaj tias lub tsheb fais khiav qhov twg rau qhov twg rau qhov twg na. Tab sis mas xav ib teg saib tso ntev ntev tsis qab. Qhov coj peb yuav mus qhov twg? Nyob Thoob Los. Ces tam sim no na, peb nyob no na, Thoob Los nyob no, peb nyob no ces peb yuav caij mus ib ob peb plaub tsib, tsib lub rau tom no na. Peb nyob no yuav caij mus ib ob peb plaub tsib, rau lub. Ces peb mus nqes Xab Yam, tab sis hais tias hauv no lawv hais tias tsib lub xwb no, ces peb mus nqes tsib lub tom Xab Yam tom no. Ces yuav pib ntej los? Muaj ib lub app siv thiab na, ces yuav pib no tab sis mas tau siv nyiaj nplib xwb a. Siv nplib tsis tau ces peb mus tim no xwb. Yuav tim no tau yuav poob no. Koj tus yuav pib na, thib Xab Yam, xam. Koj tus yuav pib, yuav pib peb mus rau Xab Yam tau na. 120 vaj rau peb peb leeg. 120 vaj rau cas nyiaj kij no. 16 nas this. 16 nas this os. Twb tsis paub tias lub fais khiav puas tau puas tau puas tau. Tus kas tsag. Platform number 2, platform number 2. Number 2 no. Tab sis mas koj nkag koj tod tod nkag no, qhov no tod na. Koj tsis nyiam. Lawv tag nag tshaj. No xwb. Los xwb. Los tus mus no xwb. Nyob tim Thaib mus tej siv pas xwb, pas tab kuv mus Thaib dej xwb tau siv pas nkag li os. Ok. Mus na. No nws hais tias yuav tsum pais mus rau platform number 2 na. Platform number 2 no. Ok. Mus qhov no tod nce. Tsuav tiag lawm tsis paub tsi. Tsis, tsis tsuav tseg kawg os. Txawj siv ces no ces yuav txog txog xwb twb paub no. Ntseg kawg os. Yog no mus kag. Muaj lub nkaus kag. Ne, lawv fais. Lawv fais ces nyob kiag ze no xwb na. Tsis paub xyov lub tsheb mus tog twg ces lam. Sab tom no kab. Peb yuav qhuav dhau kiag lub tsheb, peb lam nram zog peb nce kiag tau thiab. Tsis paub ces caij tsis hais ne. Hais tias Meskas tsis muaj no los? Koj puas kheev tau mus? Lawv paub a. Ces lawv cov ntawd tseem tsis paub thiab ces tso khauj rau, ntawd tib neeg ib txwm loj hlob nyob tej nroog ntawd tsis paub yom. Qhov na yus tus npaj noj no yus tuaj txog tej no yus twb tseem ua tau na. Tab sis yus mas yus tsum tau siv sij hawm me me xwb na. Nres no, nres no tos tsheb. Peb nres no tos tsheb rau na. Tsheb muaj thaj tsam ntawm 2 nas this yom. Los na, peb mus nkag. Kuv mas kuv tuaj puag thaum 2014, ntev heev tsis tau tuaj. Peb rov qab tuaj dua, tsis nco qab tas. Lub koj lub tam kag lub koj. Kag tsuag. Sawv xwb na. Yuav tau tuav yam thaum ub. Peb thaij puas cas? Yeej, tsis ua cas, yeej. Yuav pom lawv ua nas lawv tuav no, lawv tus nkauj tuav no yus tuav kiag no. Lawv tib tuav sawv tuav. Tsib lub station. Mam li txog peb qhov chaw. Wow. Peb nyob, peb nqes xab nyam. Thaij tsis ua cas lawm, tej no thaij tau kawg. Tab tom nyob hauv tsheb fais lawm. Mab noj kawg lawv tuaj nyob saud ntxhab, tsis ntxhab. Tsis ntxhab sis nws khiav ko ces nws khiav no ces nws ua si ntawd. Xab nyam ces yog Central kiag, xab nyam ces plawv kiag, plawv nroog kiag. Xab nyam. Sky Train, tsheb fais nyob saum ntuj. Tias tsheb fais nyob saum ntuj. Sky Train. Huab cua tsheb fais. Tsheb fais nyob saum ntuj. Huab cua tsheb fais, Sky thiab huab cua. Huab cua mas yog Wind, Wind thiab Air. Tsheb fais saum ntuj. Saum ntuj. Los tau los tawm thiab no. Los tau los tawm thiab no, maj tau. Tsis hnov lawv hais li ne. Tsis hnov lawv hais li yog. Lawv lub niag speaker li lub las phoos no yau dhau ces lawv hais lus peb twb tsis tshua hnov. Tab sis mas ib yam li paib tias nej pom tias daim tid ces peb caij no ces peb saib tias sau tias xab yam no ces peb tawm na. Yog Asok. Asok. Tsheb fais no nyob Thaib teb no lawv caij coob tshaj thiab, tsom nej saib os. Tom no los thiab. Lub tsheb no ces yeej khiav tas li na. Khiav mus ces lub tsheb los, khiav mus ces lub tsheb los ib nas this ob nas this tej los ib lub, ib nas this ob nas this los ib lub na. Tsuas nkaus nyob tom teb chaws lawv caij tsheb fais mus hauj lwm na yom. Lawv yeej caij mus hauj lwm li ntawd. Peb tuaj nyob Npab Kauj peb tuaj caij no mus hauj lwm xwb. Lawv no wb mus txog tsev mam li phaiv hauj lwm tuaj ua tim no yom. Tuaj ua tau mas 3 xyoos ces ua xam xaj tim no lawm. Khwv tiag tiag. Ua Thaib lawm na yom. Koj ua koj kuv twb yuav kiag tus pob Thaib ces ob hlis yuav ua ti Thaib. Peb twb caij tsheb fais tim no ntau lawm. Tsis xav qhia tias yog thawj zaug dab tsi ntawd ces mab noj, yog xav ua tus no tsis mab noj ib teg. Neb caij thawj zaug os? Kuv caij ob zaug. Peb plaub zaug. Kuv caij ob zaug xwb, caij ib zaug thaum Nyij Pooj no ib zaug no. Koj caij tim Nyij Pooj ib zaug los? Ob peb zaug Nyij Pooj thaum nyob hauv Tokyo no. Kuv thiaj yog tus neeg yam li hais international person na kuv. Neeg khoom loj. Rau qhov tias tej no kuv caij mus caij los kuv caij txhua tag kuv siv tas. Tab sis mas twb tsis paub li, tuaj mas tseem nrhiav ua tsis tau li. Cov neeg nyob hauv no ces cas pab tsov tom cas hais lus ntau. Kav liam cas kheb hais lawm xwb, twb hais yau tshaj plaws. Lub qhov no ces peb thiab, qhov no ces peb nqes no, peb nqes xab nyam. Yog nqes lawm. ces tsis tau caij lawm. Cas nkag, koj nkag tsis ub tiag, nqes tawm lawm xwb ho. Vam no tsis saib wb li lam tau los pais ib teg poob zoo na. Exit there, yeej exit no na, yeej exit no na. Daim ntawd mas thiaj mus hauv daim no. Nqes qhov no hauv mas, nqes qhov no hauv. Tsis paub li tiag no. Peb cia li pais txiav lawm xwb. Cas peb tawv lawm. Rov nqes ib lwm ntxiv exit. Neeg coob tiag. Npam koj. Tej tsheb fais tawm los na, tab sis mus dab tsi mus yuav battery qhom tej ntawd yom, thiab mus yuav dab tsi lub drive. Tshuav 40 roj. Peb mus tim Central World tiam sis peb tsis paub tias mus qhov twg mus na. Qhov no twb kawm ntawv tas Amelikas los twb tseem ruam no, cov tsis kawm ntawv li cov yuav ua cas. Twb tseem rau siab kawm ntawv. Thaum twg tsis kawm ntawv li na, twb kawm tas Amelikas koj twb tsis kawm, twb tuaj ke, twb keeb yam. Cas paub kuv kawm tas. Kuv tsawg koj nkaus xwb, mas koj, kuv tsawg koj nkaus xwb. Twb yog ho kawm tas Amelikas xwb. Central World. Central World no. Ib yam hais, tuaj tau tuaj kev no mas yog muab noj kawg thiab lawm. Tab sis kuj ok thiab mas. Tuaj no ces tsis paub tias lawv nyob thaum lawv meej lawv zoo li cas li cas yom. Dag tshaj heev yom. Lawv ua si ntxawm tej no me me rau hawm xwb. Hawm mas twb paub los yeej ua tus tsis paub, tsis paub mas yeej wb yom. Ib yam hais tias yog kuv tsis ua li ntawd no ces neb hu xwb tias neb mab noj los. Tab sis nws mab noj sis ntev ntev, nws tsis tau mab noj sis mas ntev ntev lawm ces rov qab mab noj dua yom, ntev ntev na. Neeg no mas yog koj tsis ua li mas koj tej thaum koj lwm thiab ces rov qab mab noj dua. Tab sis hawm nrog mab noj xwb. Me nyuam Hmoob nyob pem roob tuaj rau nroog loj ces zoo no lawm. Tsuag. Txog kiag lub twg Central World lawm. Nkag mus saib kiag na. Peb nkag plaws los hauv Central World na. Xa vas di. Xa vas di xwb na. Thawj xab no ces yog zaub mov xwb, zaub mov noj ib puas tsav yam. Hais tsuag nkaus paub txog, tsuag nkaus paub. Twb pom ne. Tsis tab sis, tab sis mas yog kag na. Yog kag yeej paub tias muaj tsi. Lus lam tiag tiag yom. Poob kiag hauv ces laj khawv hawm. Twg khaub ncaws hawm yom, qhov no yog qhov khaub ncaws yom. Tshooj no tshooj khaub ncaws yom. Ua cas koj paub hawm? Ces kuv yeej paub, kuv yeej txwm paub hawm koj. Hawm, lawv twb tsis pub lawv hais na. Lawv mas koj siab. Pure Skin Care Solution. Tus no tej zaum piam xwb. Peb mus sab saud seb muaj dab tsi sab saud na. Thib ib no yog zaub mov, thib ob no yog khaub ncaws, thib peb saum no yog khau. Khau kib las no. Khau kib las. No mas tseem khau tiag no. Los muab tsis koj, tej yuav khau los? Peb mus saib peb cov khoom mas. Khaub ncaws thiab lawm. Khaub ncaws nce ko los? Tuag, tuag yog koj nce mas mus li los. Kuv xav tias lub tab hauv kuv xav tias noj lub no lawm es tuag koj nce mas mus. Lub tab tej zaum tuag kiag. Tab sis lub tab tuag kiag. Tsis tau pw lub no, no tus tsawg. Ua puas tsis xab ne yom? No xab computer no. Yog, muaj npib muaj xos, muaj stone os. Hawm mus yuav stone rau vas yog no. 100 vaj. 100 tawm. Twb tsis kis mus cov npiv Nyab Laj, cov npiv Nyab Laj 20 lab no. Yog xwb yog qhov muag yog stone. Peb saib mas, peb saib, saib lub Mac no. Kuv txoj kev npau suav lawm yog lub Mac, lub no puas yog Mac Pro ne? Mac Air. 300. Mac Air, Mac Air twb tsis ntawd. 300 tau ib hlis. Yeej no. iPhone 14 yog li cas ne? Generation 3. 500 800. Kim luaj. Generation 3 no 600. 29,000 raug li cas ne? 29,000. 29,000. 29,000 ces 100 dollar. 100 dollar kiag na. 100 dollar 20 tawm lab na. Ua lawm. Pheem mas kim dhau. Nrhiav lub iPhone 12 xwb, peb puas muaj iPhone 12 pheej ncig? iPhone 8. Peb mus nrhiav, peb nrhiav hab com. Peb yuav ib lub lam phoo, peb yuav lam phoo caij tsheb, caij tsheb thiaj peb tso. Koj saib koj AirPod no li cas? 600 npaj na. 3 lab tawm 600 npaj. Yog kuv ntshai qhov chaw no khoom kim xwb, lub qhov chaw lus no. Peb yuav saib lub ib ne, lub DJI Action, Osmo Action, kuv hais tias peb txhob yuav lub GoPro, peb yuav lub ntawd na. Peb saib ntawm no na. Saib ntej, saib ntej lub ntawd pheej ncig tshaj. Peb nws tsis kub lawm lub no, thiaj li ntev tshaj thiab. Tib co drone ntau tiag. Ntau hauv txom yom. Lub no, lub ko, that one. Lub no lub uas tias peb yuav coj los hloov lub GoPro na. Lub GoPro hov. Lub GoPro mas. Lub ni koj saib. ถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ จะมีสองราคา Standard กับ อ๋อ มัน Combo. Combo. Tus me yog tias muaj ob standard no, yog piav sib txawv cov. อุปกรณ์เพิ่มเติมที่ได้ โอเค โอเค ตัว standard จะได้เท่านี้เนาะ ใช่ครับ ส่วน Adventure จะได้แบตเพิ่มมาอีกสองก้อน เคสชาร์จ แล้วก็ extension 14,000 14,000 นี่เท่าดอลลาร์เท่าไหร่ครับ ไม่แน่ใจ ดอลลาร์ ก็ 300-400 มั้ง 400 ไม่ถึง 400. 400. Li ntawd thiab. 406. Tab sis yog koj yuav lub GoPro ces tus nqe no ces nyuam qhuav tau qhov standard no, twb tsis tau qhov compact, combo no. Tab sis yog GoPro xwb. Los xav zoo. Zoo. Peb mus saib lub GoPro mas. แถวนี้มี GoPro ไหม ร้าน ไม่แน่ใจว่าร้านเป๊กมีไหม อ๋อ คอมพิวเตอร์ตัวแถวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ อยู่บนเลย เออ ไปดูคอมพิวเตอร์ก่อน Mas kuv siv lub ntawd tab sis no. Hawm ces Hawm xav pauv tej yam tshiab tshiab xwb tab sis mas peb twb siv lub GoPro no ces yuav lub GoPro los phim xwb. Ib yam tias nws tsis txawv dab tsi deb li os, nws tsuas txawv qhov tias lub ntawd mas nws battery thoob dua, battery ntev dua, thiab dhau yooj yim os. Phaj ces yeej yog ib yam. Lenovo นะ GoPro รุ่น 12 มีนะครับ GoPro 12 ตอนนี้จะมีแต่เป็น Combo Set ครับผม อ๋อ Combo Set ราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิด Combo Set ราคาอยู่ที่ 22,990 บาท 22,900 ดอลลาร์ประมาณเท่าไหร่ 22,000 ใช่ไหมครับ ก็ 500 กว่า 600 Peb yuav lub tod แต่ว่าเป็นเซ็ต แต่ว่าเซ็ต เป็นเซ็ตใช่ไหม 640 เป็นเซ็ต ตัว standard ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีเลย อ๋อ อันนี้เนี่ยครับ ขอดูหน่อย ตัวนี้ก็ใช่นะ ใช่เนี่ยครับ เป็นเซ็ตตัวเนี้ย อ๋อ เซ็ตนี้นี่ Rau pua tawm. Rau pua tawm kis kis. Tab sis lub koob nkauj tiag lawm, nej saib mas cov xim lawv ua sport tej no nkauj. Lub koj tuav ntawm koj ces txawv tsis deb. Txawv tsis deb kawg tab sis mas 12 thiab 10. 12 black. Yog kuv xav tias yus lub tod nws tsis txawv deb os. Neb mas qhov neb xav yuav lub no mas neb khaws siv lub no, neb xav yuav lub no xwb. Tab sis mas nws tsis txawv deb na, laj kas lib na. Tab sis lub tod tseem yooj yim tshaj. Tab sis lub tod tsis zoo nkauj li os, lub body tsis zoo nkauj li os. Kuv khe kawg. Ces koj yuav muab 200 yuav lub body zoo nkauj. Tsis thiab nws twb pes yus siv siv kam na yog yus siv kam hauv no ces zoo li koj siv ob peb yam ces zoo li nws tsis muaj koj thaij GoPro thiab koj tseem thaij ntawd txawv thiab. Ntawm neb xwb, neb tias yuav GoPro los yuav. Tab sis peb mus nrhiav ib lub kom peb yuav kiag lub GoPro xwb txhob muaj cov set no. Vim ho peb tsis nij siv li. Nej muaj coob leej nej xav paub tias cov drone no yom, cov drone peb tej thaij na, ib lub li cas li cas na yom. Ces no na, drone ces ntau thiab no na. Muaj, tsis muaj nqe li, tsis pom nqe. Cov no cov me me aiv na. Cov loj zoo na, cov no, cov loj na. Cov tsis pom nqe, nqe na. Lub no yog 60,000 npaj, 60,000 npaj, 60,000 npaj. Lub tom no yog, lub tom no kim tiag yog. Lub tom no xam maj loj loj yog, koj pom peb lub koob li yog. Peb lub lej yog. Peb lub txog 100,000 npaj no, 168,000 npaj. Kim tiag. Lub no yog 50, 50,000 npaj, mus rau 59,000 npaj. Yog cov nqe no na. Lub no yog 37,000 npaj, 37,000 npaj no. Nej mam laij nej na, ntau dhau tsis xav laij. 37,000 npaj no ces lub no yog 1,000 tawm dollar mas lub no na, 1,000 tawm dollar mas lub tom no 2,000 tawm 3,000 tawm li na. 2,000 tawm 3,000 tawm 1,000 na. Lub no kuj yuav luag 1,000 thiab, lub no thaj tsam 900 tawm na, 900 tawm dollar. Thaj tsam li ntawd cov no na. ราคานี้เลยครับ เป็นเงินดอลลาร์เท่าไหร่ครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ ดอลลาร์เหรอ ดอลลาร์มันกี่บาทอะตอนเนี้ย เป็นเศษหรือว่าเป็น มีไทยบาทนะครับ ไม่ไทยบาทเหรอครับ หรือว่าได้มาเป็นเศษเลยหรือว่าได้ ใช่ เป็นเศษ 12,900 ces 600 dollar. 600 dollar. เป็นตัว standard มีไหมครับ Standard ไม่มีครับ มีเป็น set Lawv muaj tib co peem set xwb. Lub no yog, lub no install 360, lub no mas thaij tau tag nrho 360 kawg. Hauv lub hab peb saib tes qab yam, ib yam, ib yam tag nrho cov no. Ib set no kiag yog muaj battery hauv, muaj khob kiag li. Muaj peb lub battery ib set no. Ho yog koj yuav standard xwb tib lub battery xwb, tau kiag lub GoPro thiab li ntawd xwb. Kim 600 ces twb tshaj lub kuv hais tias 200. Es lub koj hais ntawd li tam sim no 400 tawm los ib set kiag. Khoom ntau tiag lawm. Ib co GoPro no ntau, DJI cov no cov peb siv siv thiab. Drone, peb lub drone peb tso ya thaij tau zoo nkauj no. Sab no yog sab yuav luag kawm na yom, ces sab no yog chaw noj mov xwb na, ces sab saud yog tej saud los noj mov ib yam xwb, ntsia cov paib los los saud ces chaw noj mov thiab xwb na. Ces tej muaj li no tsawv xwb, peb nrhiav tsis tau peb cov khoom peb toob kas li lawm. Sab no, sab no ces sab hab a has. Peb nkag los ib kis zaub mov nyob sab nraum no na, nyob kiag ntawm Central World ntawm no. Ab cov, tus nqi kim tshaj thiab yog 300, 300, 200. Ib cas, ib tshuaj li ne? Ib tais ha. Ib tais tias. Qav qav. Lawv kuv sab khau su thiab lawv. 200, 200, 200, 200. Kim tshaj mov no. Koj paub tias nroog loj los ua rau neeg muaj nyiaj noj na. Peb mam li mus hlab mib noj tom tsev xwb. Qhov twg tau, nyag saum koj thiaj li. Tsev sab khau rau thiab khau tus thiab xyov ntuaj cas khau noom luaj thiab tej khau no. Tsis yog cov khau no yeej nkig yog, yeej swb khau meb daus. Thaij vam nej vam mus kev nej seb. Sab khau tus. Ntuj, coj vam nkawd los nyaaj saum ib nta ntuj na. Coj nkawd los nkag tau saum ib nta ntuj. Yog tshav kub tiag, koj saib vam tsis tawm hwv lug mas. Tsom Bangkok na saib, Bangkok ces cuag no xwb lawm. Saib hais tias lub peb hais khiav puag tim, lub tsheb khiav puag tim. Ncaj ha koj tod. Peb mus lub nag hmo Dylan txiv hais rau peb tias hu ua Phan Thip na. Nyob tom ko. 700 mev qhov no tod. Yog neb tuaj nyaaj saum ib nta ntuj, neb xav li cas? Tsis muaj kev xav los? Tseem xav pom ub pom no zog tsis nco qab xav tsi. Saib Bangkok loj loj lawm. Tsheb me txaus. Tam sim no qhov kuv xav tias yuav ua cas thiaj nrhiav pom lub hab yuav khau rau kuv laj nplam khau. Yeej mas tsis kheev ib tug li, mus lawm li xwb. Swb khau meb daus lawm, swb khau meb daus dag thiab kuv txiav thiaj khov. Nej sim saib lub tsev tim no seb. Lub no na, tej tsev no mas loj thiab zoo nkauj tiag, tab sis muaj ib lub tsev me aiv qub ntawm no na. Aiv kawg thiab, nej saib txoj kev Bangkok lawm. Ces no na, tsom rau nej saib na. Yog Bangkok no ntshe vam meej tshaj Hanoi yom. Ub, nej saib cov tsev puag tim no thiab, cov tsev tim no, cov tsev qub ntau tim no. Tej zaum ntshe vam meej dua Hanoi yom. Cov tsev siab cov tsev haib tshaj yom. Yog sua. Ib co tsev qub tim no ho mus sab pem ces ib co tsev twg siab. Plaub hau mas cua hlob mas haib tag. Nej leej twg nyob no saib neeg lub neej xwb, saib neeg lawv ua lawv lub neej ti pawg lug khiav mus khiav los ti vooj no xwb, cav lom zem tom qab no na. Vam no tsis txawj tsom li tiag. Tsis pom neeg. Zoo li tej thaum luag tej lam hais ub hais no mas vam tsom tsis tshwj tshawv. Tsis txawj tsom cas yom, cov video no kuv tsom xwb yom. Hauv yeg, tsis ua ntej. Khiav khau, khiav khau yog. Tam sim no peb tab tom los hauv kev no, peb tab tom yuav mus tom ib lub, yog ib lub plaza, nws muag khoom kho xov tooj, khoom kho ub no ntau na, peb tab tom mus tod na. Vam hais tias ntawm no tsis muaj tab sis mas nyob ntawd na. Tej saib map xwb na. Tab sis ua ntej yuav mus, txhob cia kuv nyeej li no ntes thiab yog. Ua kuv lug phwv kuv kuv. Tsis yog qab thaij nej saib thiab, nyuam qhuav yuav kiag tau sab khau khiav rau. Ho hawm yuav ib sab rau hawm no, hawm sab hawm no qab nyob rau Campuchia ces sab no yuav rau hawm, ces rau kwv muab ko taw no yog hloov khau rau. Khau kwv no yog rau ncig no muab ko taw tso. Tsis qab tiag kuv sab, kuv sab no lawm, yog nej hnia tau mas tsis qab tiag. Tej yog nej hmoov zoo nej hnia tsis tau na. Nej nyob no nej hnov txhiab mas tsis qab tso. Lawv ob peb hnub no ces peb cov com ces tuag tag na, battery piam tag, battery siv tsis tau, ho ib co keyboard lawv tseem siv tsis laib tag ces peb tseem tab tom coj tuaj kho na. Peb tuaj zov pawg lug no zov lawv kho peb cov com. Ces qhov no yog ib qho peb tuaj Bangkok no yom, peb coj peb cov com tuaj kho, kho tsuab peb thiaj txiav tau video xa nej saib na. Tsis yog li ntawd no ces nej tsis tau saib video thiab peb cov com tsis ua hauj lwm ces peb txiav tsis laib na yom. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws peb tau coj tuaj kho tso. Qhia ntawd rau nej na, tab tom kho no. Tab sis mas tas nyiaj ntau kawg thiab lawm. Ib kho kuv lub yam ntshe twb tas, kuv lub tas 2000, tawm pis los 3000, Vam lub twb tas 4000 koj Vam lub na. 4000 5000 koj lub yom. Peb plaub phav tsib phav tej no ze thiab. Lam xwb lawm. Kuv tseem tias yuav kom yeej nqa yeej lub com tuaj thiab no. Yog rau qhov tias thiaj kua tau ntau. Yeej lub twb txiav tsis tau, dag yeej lub txiav cov 4K no, 2K no hnyav hnyav. Peb nyuam qhuav nqa peb cov com mus rau lawv kho saud na, ces lawv tseem kho saud lawm, ces peb tseem tab tom los mus nrhiav zaub mov noj. Tias seb zaub mov noj nyob ntawm no muaj dab tsi yom, tab sis ib co kim kim xwb. Xyov peb mus noj tsi lawm lawm. Neb mus noj sab tid, noj sab tid ces hla choj no. No peb los nrhiav zaub mov noj tab sis mas lawv cov zaub mov no ib co kim kim, 300 205, 300 205 ces peb npab no yog peb tsis tau luag noj li. Peb noj tej 30, 30, 40, 50, 60 tej. Ib cas mov no 60 npaj. Peb los tej qhov no 300 205. Hauv no lawv ua no ntshe yeej kim heev yog. Noj tsis tau, noj kebab xwb. Saib kebab, saib kebab puas kim os. Kebab 100 ha. 100 tawm, ub, pheej yig tshaj cov 200 mas los, 200 300 mas los. ใหญ่ไหมครับพี่ อันไหนอะ ตัวนี้อะ อันนี้คนเดียวได้เลย คนเดียวได้เลยเหรอ ใช่ Kuv noj kebab xwb kuv noj. เอานี่ดีกว่า อันนี้ใหญ่กว่า เอาตัวนี้ใหญ่กว่าเหรอครับ ใช่ อันนี้ kebab เป็นงัว เนื้อนี่ เป็นเนื้อ อันนั้นเอาอะไร ผมขอเนื้อ kebab หนึ่งครับ แล้วก็เอาอะไร อันนี้เอาจริงนะ Khau niam mas muaj na, cov no nplaum thiab txhais na, cov no tim Thaib no mas nrov kiag na. Noj su ces noj mas fas las kib xwb na. Qhov tab noj kebab xwb. Li kebab no qab tiag lawm, cov no xwb, lub no qab kawg na. Qab tshaj lub peb noj nram Campuchia na, thaum ntawd peb xaj lub nram Campuchia 2 dollar noj tsis qab li. Lub no qab os, lub no mas nyiam na, lub no qab kawg no. Yog qhov no tod ces kuv xaj kebab noj nkaus xwb. Tam sim no peb rov qab los mus, tab tom yuav los mus ua Tab tom yuav los mus nqa peb cov khom na, mus saib lawv khom tau li cas. Nyuaj thaib lab lab no 300 xwb thiab tsis li. 308 dollar mas. 308 dollar mas. Tab sis tim thab ces muab hais twb tsis kim mus tuam Nyab Laj. Nyab Laj ob xees ces ob xees 10 dollar. Ib yam tsawv. Ib yam tsawv, ib yam tsawv Nyab Laj yom. Ib yam. Vam yuav pais noj na, peb tuaj mob ib ce dhau. Kuv ces hnub no kuv pais noj ces kuv luag ntxhi xwb los. Tab sis yog noj Thaib no kuv xav noj thiab, noj Thaib haib heev os. Ib chim peb mus noj yom, ib chim peb mus noj yom. Haib ces txawj nyaum tiag tiag lawm. Ib chim peb mus zuaj ib ce lawm lawm. Tej sib txhij tau ntau hnub ntau hmo dhau mob ib ce dhau pais zuaj rau. Pab kam ni cas. Sau daim power bank. Thaj daim pin cia. Peb kho nyuam qhuav kho tau peb cov, lawv twb tsis laij qhov loo Windows, kho tau peb cov, lawv twb tsis laij qhov loo Windows li, 300 cia li loo dab xwb, yog kho tas ntau dhau. Nyuam qhuav kho tau peb cov khom tas lawm, yuav nqa khom los mus txiav video xa nej saib na lawm. Tam sim no ces peb yuav cov tau kem na, peb yuav nyob ntawm no yom, cov zoo cov no na. Tab sis peb yuav ob lub loj zog, ob lub no, cov no me zog, peb yuav cov loj zog. Ces cov no ces peb caij tsheb thij ces yuav tau siv na yom, yuav tau siv ib yam li cov no thiaj li ua tau zaub tau mov noj na. Yuav ob lub, ib lub yog 250 na, ces ob lub yog 500 na. 500 ces 500 raug thaj tsam li 10 tawm dollar na. 10 tawm dollar. Ces nej leej twg xav tuaj yuav, nej leej twg xav tau cov ib yam ob lub no na yom, ces nej tsum nrhiav cov hab, yog hab ib yam lawv hais hab camping, nws muaj khoom ib puas tsav yam ntau ntau li no na yom, es yog cov khoom neeg siv mus camping xwb na, neeg siv mus pw pem hav zoov mus ua ua no pem hav zoov xwb na yom, yuav tsum yog cov no thiaj laib os. Cov no thiaj muaj. Peb nrhiav tav no ces peb caij tsheb tuaj tav no peb nrhiav tav no ces nyuam qhuav hauv Bangkok no thiaj muaj xwb, lwm qhov ces twb tsis muaj li na. Tseem tab tom yuav ib lub GoPro tshiab rau qhov tias lub no me ntsis plooj no, nej saib nej pom no twb me ntsis plooj twb tsis tshua haib na yom. Ces peb tab tom yuav tshiab. Kuv yog neeg yuav khoom ntau na ces kuv tsis xav tev ces lawv tev. Tab tom yuav lub GoPro 12 li lawm. Yuav luag 400 dollar na lub no na, kim kawg. Cia saib zoo cas. Yuav rau qhov tias peb lub no nws tsis zoo na yom, peb lub no nws muaj ntau ntau qhov teeb meem na, peb yuav lub tshiab. ได้ โอเคครับ ผมคงไม่ต้องเก็บใส่กล่องใช่ไหม ไม่เก็บก็ได้ ไม่เก็บก็ได้ มีแต่ของ แต่เดี๋ยวผมเอาถุงให้นะ Wb los yuav GoPro vam tsis paub li os. Cia wb mus saib vam hais cas rau wb na. Tam sim no wb yuav tau lub GoPro 12 tshiab sis vam tsis paub ces wb coj mus rau vam na, wb txwj mus noog vam na. Yeej, thaij video a. Nej sim yuav tau thiab. Yuav tau GoPro 12. Yog nej yuav lub no nej tsis muaj pees xes thiab, lub no li cas? 700 dollar. 700. Yuav tau poob haib tiag tsis qhia kuv. Ua no kuv poob siab tag. Hnub no kuv xav maj nrog nej tuaj ncig tab laj, nej tsis yuav tsis kuv noj, kuv saib pab tiag. Nej yuav rau kuv thiab. Tam sim no peb tuaj hauv Bangkok tau ib hnub ntawm no yom, peb ncig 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 yuav khoom hnub ntawm no ces maj los ces peb yuav tau ib puas tsav yam uas peb xav tau na. Ces peb mus tsev tiam sis mas vam, hnub no vam a loos xiam kiag los yog vam tsis zoo siab kiag rau qhov tias vam ncig hnub ntawm no vam tsis tau noj kawg mov li ces vam dub nciab. Tab sis mas ho zoo qhov tias peb muaj ib puas tsav yam yuav tas na, ces tau tag nrho na. Tshuav kho tsheb, tag kis kho tsheb. Tag kis kho tsheb ces, tag kis kho tsheb tas ces, peb ces npaj, peb tseem mus tom Nplog los tsis qab hais nej os. Peb mus tom Nplog ib as thiv mus saib cov laus thiab mus ua si me ntsis me ntsis tom Nplog ces peb mam rov qab tuaj na. Ho yeej mus ua passport no yeej passport tas. Ces sov koj. Tam sim no peb coj nej mus caij puas tab mas peb caij lub puas tab peb thaij thaij no yom, mas yog lub puag saum ib nta ntuj. Tab sis thib no peb coj nej mus caij lub puag hauv qab av na, muaj ob peb lub na, ib lub nta ntuj ib lub qab av, hauv nruab nrab tsis muaj. Tab sis yuav pib qhov twg? Mus hauv sab taib dis na. Qhov no tsis tau yog nqes mus hauv qab av, qhov no tsuas yog nqes mus hauv av xwb, ces cov nqes ib teg hauv qab av thiab. Lawv cov saib yuav loj tog. Yuav pib, tab tom yuav pib rau na. Yuav pib rau peb mam li mus tom hauv caij tsheb rau fais nyob hauv tawb dis na. Lawv hais tias hauv qab av no pheej yig zog, pheej yig zog saum ntuj no. Yog nej mus tsis mus hauv qab av mus pheej yig dua mus saum ntuj mus na. Mus saum ntuj mus mas peb mus ze ze twb yog 120 tawm ho mus hauv qab av yog 108. Xav tias yog daim npas dua no thiab no yog no. Tsis yog cov ntawd puas tab. Ntsaws mus hauv xwb na. Put it here. ไปได้เลยไหม ไปได้เลยไหมครับ เมื่อกี้เตะไปแล้วใช่ไหม ทำไมไม่ได้ล่ะ ก็ตะกี้เตะแล้วมันไป ให้เขาเปิดให้ใหม่เหรอ ครับ โทษทีครับ ไปก่อนก็ได้ พี่บอกเขาเลยว่าแตะแล้ว วันนี้ก็แตะไม่ได้แม่ แตะข้างบนลูก ผมอัดเชียร์หรือเปล่า Ua thaum no los tsis tau kuv thaum no na. Tus qeeb tsis na los nws kaw ntej lawm. Ces mus hais lawv ces lawv rov qab paj dua. Tsis yog thaum koj paj dua yom ces kuv teb ces nws rov qab kaw dua os, ces muab no ces twb teb ua ntej ces nws kaw dua os. Saib lawv ua cas yus mam ua li ntawd thiaj li. Saib lawv ua tham tag nrho na. Es aiv siab tshaj. Yog tsis yog nkag li xwb. Tam sim no ces nyob hauv xab tawb dig na, lawv xab av sab hauv no na. Tom ntej tsis hawm zej dhau. Koj tsis pom no, tsom kiag pom no. Ok, ces nej saib na, peb nyob ntawm ua Tooj Los yog qhov no na. Qhov no yog Tooj Los. Ces peb mus txog no tuaj txog ntawm E4 na, ces peb nqes E4 peb nqes los txog xiav xiav no. Ces peb los mus pub tom no lawm, xab nam tshais no. Tab sis mas thov tswb ho nyob puag pem no thiab lawm. Ces peb txog no peb tawm nqes pem tau peg tawm qhov no pem thov tswb. Tswb yog peb niag tsis nco qab hais nej, Tswb yog peb niag phooj ywg nyob tim Nplog, tab sis mas nws tuaj kawm ntawv nyob tim Thaib na. Ces nws tuaj ntsib peb tom Koos Thej, peb ntsib nws ib pliag, nws nco peb dhau, peb mas tsis ua cas, peb leej nws ib leeg ces nws nco peb ces nws xav tuaj ntsib peb. Tam sim no peb nyob qhov twg? Peb caij tsheb, tam sim no peb caij lub tsheb hauv qab av na. Peb caij lub tsheb nyob hauv qab av kiag lub no. Tsis pom av. Tam pom no koj tsis pom tsaus ntuj nti nyob hauv qab av no. Tsaus ntuj nti xwb, sab nraud ces tsaus ntuj nti no xwb na. Tsw tsw kev dub tej no na, txhais tej. Yog tias yus nyob tim Thaib, yus muaj ib tug nkauj nyob nrad, yus nyob pem no, ces caij tsheb fais tuaj sib ntsib yam li no ces ntshai los ces nyob puag nram hauv paus tsheb fais koj nyob ces hau tsheb fais no ces thaum twg sib tham ces tuaj nyob, tuaj sib tham tsheb fais tuaj zaum li nyob no ces sib tham mus los caij mus caij los ib tsis txawj sib tham txaus los ces koj nqes koj lub chaw kuv nqes kuv lub chaw ces tham. Lawv tej hu tias kev hlub hauv tsheb fais los yog love on the train. Ces thaum twg hu rau nws no ces sib ntsib qhov chaw qub no, qhov chaw qub yog tsheb fais. Luag tej li chaw qub tom tej hav tsawb, tej hav liaj, yus li tsheb fais. Luag tej tham thoob mais lawm, 2024 Hmoob sib tham tsheb fais, tsis muaj tim tej ntug teb ntug liaj li lauj. Tawm kiag, tawm kiag tawb sab teb kiag mus. Tam lug ntau no tsis nco qab yuav dhau. Cov tsheb me thaum ua ntuj nyob hauv sab teb dig no ces li no xwb na. No muab kuv puv tseg tau li xwb no na. Tab vas cov no sab zaum xwb na. Hab neeg hais vas. Peb nyuam qhuav nrhiav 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 tsis tau kev tawm li lawm. Tsis tau pom cov no ntawm no, yog qhov no tab sis puas tab nrhiav nrhiav tsis tau kev tawm, yuav mus qhov yuav luag rov qab nqes rau hauv lawm. Pom qhov xiab tiag tiag, kuv paub tag kuv los ua txuj ntawd kom nkawd coj kev na. Pom qhov ntsuab ntawm no. Thaum kuv coj kev mas ib yooj yim xwb, vam hais kuv coj kev ces peb thiaj zoo no. Tab kuv los dag qhov zoo no lawm. Tawm kiag na. Koj muab tsis pub tseg vas? Koj muab tsis pub tseg vas? Yog qhov no pw ces pw kiag vas na. Ua mas yog no, tej tij los thaij video, nce ntawd thaij video na. Tab sis mas thaij mas tsis zoo ib zaug li lawm. Cov no hawm sab thiab lawm. Nyuaj, tsis kuv ntuag xwb. Txog kiag, txog kiag saum sab ne, hais tias xab kev. Peb txhais tsheb tsis deb tab sis mas peb tus phooj ywg Tswb xa pem thib no ces deb tiag, ces sab peb rau peb tiav lub tsheb tuk tuk na. Tsheb tuk mus na, qhov no pem yog ob las tawm lawm na. Wb mus ua ntej. Txog kiag. Sorry. Oh my God. Hey, I didn't know. Okay, okay, okay. No yog Tswb na, tus no peb tus Tswb na. Good, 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 man. Hi. I'm her. Emma. Felix. Sanat Khan. Nice to meet you. Yeah. Nice to meet you too. Nice to meet you. You look like Aladdin. Yeah. Yeah. You actually do. Tswb na peb pom. Where's your carpet? No yog peb niag phooj ywg hu ua Tswb na, yog tus no tus Hmoob Dub, tus no yog Hmoob Dub. Nej cov tsis tau paub dua ces cov Hmoob Dub nyob pem uas qaum teb Nplog nyob Xam Nwas na. Hmoob Dub, yog koj, piav me ntsis saib koj hu li cas, qhov twg koj tuaj dab tsi, Thaib teb ces koj tshwm no. Kuv lub npe hu Tswb, kuv ces kuv tuaj kawm ntawv nyob rau Thaib teb, xyoo no yog xyoo, tag xyoo ib lawm, tau xyoo ob. Kuv nyob zos ces kuv yeej nyob txhua qhov chaw lawm, tsis muaj tsev. Zos tiag tiag ces nyob Xam Nwas tab sis mas kuv pheej nyob Luam Npas, yog no pheej nyob hauv Vias ntej na. Koj tshuav tsawg xyoo? Tshuav peb xyoos. Koj kawm hauv Npas Koj no? Kawm tsis yog, kuv kawm nyob Khoras, tab sis mas tsis tshua deb, mus no rau pem ces pas mas 4 xuab moos. Ces koj caij tsheb pem txhob txwm tuaj saib peb xwb. Kuv tuaj no ces yeej yam tias, pha li hais tias xeem ntawv tag yom, npws npws thiab nyob hauv hoob tas li ces kuv ua kuv daim visa toj, visa rov qab toj li 12 lub hlis ntxiv ces tshuav vas thib 12 tej ntawd kuv mam li toj, thiaj lawv thiaj anuj nyaj kuv toj no yom, ces kuv ib hnub hauv hoob xwb na yom, ces pha li hais tias nej ho hawm thiab yeej thiab vam lawv caij tsheb los hauv Bangkok no ces kuv tias ok, yog ntawd ces txawm nyob los yeej nyob li ntawd xwb na yom, ces kuv tuaj nram no thiab tuaj thiaj thiab kuv yeej paub mais tuaj saib nej thiab. Yog koj twb tsis tshua nco peb no ces kav liam mas, kuv xav tias koj hais no yog koj twb nco peb koj thiaj tuaj no. Nco mas, tsis nco. Kuv hais li ntawd mas yom. Nco mas. Koj tsis pom kuv twb surprise nej, kuv twb xav tias nws lam hais khwv khwv li no xwb tab sis tiag tiag nws nco peb, nws xav tuaj saib peb xwb. Yeej yog thiab tab sis mas kuv yeej xav tuaj thiaj thiab kuv. Txhob hais ntau mas wb yuav ntawd xwb mas. Neb tau tuaj ncig tab laj tsaus ntuj hauv Bangkok hauv no na. Amelikas coob kawg thiab lawm na. Muaj neeg txawv teb chaws coob kawg nkaus thiab lawv ua si lom zem tshaj li.